Mwami, nizere ko mukomeye, mwaramutse neza, umwe wese mu cubahiro ciwe. Okay, hanyuma hari abantu babona tuvuga ibintu vya Berry ntibatahura ivyo ari vyo. Berry ntabwo ari business, ndabisubiyemo. Berry ni échangeur. Échangeur ushiramo amafaranga yawe ukaguma uyakontorora, ni ukuvuga ushizemwo amafaranga yawe, haciye umunsi ukayakenera urayakuramo, haciye indwi 2, haciye aho ushakira urayakuramo. Mugabo ico sico gikuru, ico uyashizeho kugira ngo wunguke. Wunguka hagati ya 2 na 5% y'amafaranga ushizemo. Ayo nayo yunguka gute? Wewe ugura ikoyini baguhaye ryakorotse, ukarigurisha ryaduze. Ivyo ngizi ingene urigurisha, vy'ingene urigura ni porogaramu yikora. Wewe ico ukora gusa ufyonda kuri buy, hanyuma ugafyonda no kuri sell ku masaha baguhaye. Ayo ma analyse yuko rigeze gukoroka nuko rigeze kuduga tuyahabwa n'ikigo bita FC Global gifasha abatishoboye. Naco n'umuvyeyi mu yandi, kuko kimaze gufasha abantu benshi, haba ahangaha mu Burundi, ahangaha mu bihugu duhanye imbibe, ndetse n'aho turi kuki expanda, n'aho kiri gushika mu bindi bihugu. Hanyuma rero bituma ari harya ubona baca berekana turya dukaza ati nutanguza 50 ku munsi uzogenda urunguka uku nuku, ukwezi kuzohera ugeze ngaha, amezi 2 azohera ugeze ngaha. Ya, nuko bimeze. Uheza ukwezi umutahe wawe umaze kwigwiza fois deux. Ugomba rero ucurotira wa mutahe wawe, nimba wayakuye muri banki ukayasubizayo, nimba wayakuye muri iki ukayasubizayo. Guys, nimba ufise inzozi zo gutunga ikintu ukaba wari warabuze inzira, Berry iriko irabikora, iriko irabikora. Nutanguza 1000 dolari, mu kwezi kumwe uzoba uri muri 2000. Ugomba ushorotira ya 1000 dolari, nimba wayikuye muri banki ukayisubizayo, hanyuma ukabandanya ibikorwa. Uko niko turi gukora Berry bikagenda neza. Hanyuma urakora compounding, bo ivyo vyose uzobimenya numara gushikayo. Ni inzira nyinshi zo kuduha amafaranga. Ushobora kubwira umuntu aronka komisiyo ku bikorwa ariko arakora 35% kuri génération ya mbere, n'ibindi n'ibindi. Okay. Hanyuma akandi kantu nokongerako nuko Berry kuva mu k'umunani iriko irakora, mu kw'icenda, mu kw'icumi na rimwe, kuva 2000 niho yashikiye mu Burundi, kuva 2020 niho yatanguye, mu k'umunani irashika mu Burundi, irakora neza, n'ubu iriko irabandanya. N'ubu nokwizeza mu makuru duhabwa na headquarter yarayibonetse muri South Africa, ndetse niyo buca turonka mu Burundi muri uku kwa kane. Nobizeza ko twoyikora. Ego, murakoze cyane. Abafise ibibazo rero murashobora kubariza ngaha nyene, baza inbox. Ushaka gutangura tukamuha link agatangura, tukamwereka ko agura amafaranga, hanyuma n'ingene agura akagurisha. Ego, murakoze. Twese twabitanguye tutavyumva, ariko rero ibintu biriko biragenda neza. Sawa, murakoze.